Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, segunda ne'e hala'o despeju administrativu hodi hasai obrigatóriu uma-kain haat ne'ebé kontinua okupa arredór Merkadu Numbei. Sekretáriu Rejionál ba Asuntu Planeamentu, Francisco Loka, klarifika katak desizaun autoridade hasai obrigatóriu okupante uma-kain haat ne'e tanba governu atu halo konstrusaun foun ba merkadu tradisionál Numbei. Nonu governu konstitusionál hakarak atu halo aselera dezenvolvimentu. Bazeia ba ida-ne'e, autoridade RAEOA hasai deliberasaun ida, bazeia ba deliberasaun númeru 1/2026, data 16 de julho, hasai deliberasaun ida hodi orienta okupantes uma-kain haat atu hamamuk fatin ida-ne'e. Ho ida-ne'e deside bazeia ba enkontru iha sesta-feira, katak ohin, segunda-feira, dia 20 de julho, hakarak ka lakohi, tenke ezekuta orden bazeia ba deliberasaun autoridade RAEOA. Antes ne'e, autoridade mós atribui ona notifikasaun ka maka desizaun ne'e sai obrigatóriu? Meius ne'ebé maka uza iha autoridade, etapa por etapa, faze por faze, halo aprosimasaun liuhusi koordenasaun, liuhusi notifikasaun, i liuhusi mós koordenasaun entre parte governu ho pesoál ne'ebé maka okupantes iha Merkadu Numbei. Oinsá sira-nia direitu uma, rai, inklui plantasaun? Ko'alia kona-ba direitu okupantes, governu konsidera. Ho ida-ne'e, faze ne'ebé maka governu deside liuhusi diresaun tolu. Ida mak Obras Públiku, ne'e responsabiliza ba sira-nia konstrusaun. Ida maka diresaun agrikultura responsabiliza ba sira-nia plantas. I ida fali diresaun terras responsabiliza ba sira-nia rai. Ne'ebé rai ne'e kada metru kuadradu tuir lei deside ona katak sei selu kada metru 5 dólares. I ba Obras Públiku sei selu bazeia ba konstrusaun ne'ebé maka sira halo ne'e tuir kalkulasaun tékniku. I plantas ne'e bazeia ba desizaun koletivu, kada ai-oan ida bazeia ba ai-oan ne'ebé maka sira-nia merkadoria deside. Agora, ita bele klarifika ba públiku, autoridade halo despeju ne'e atu halo dezenvolvimentu saida ba fatin ida-ne'e? Halo despeju ida-ne'e atu kria ka estabelese merkadu RAEOA nian. Pagamentu ba direitu be indemnizasaun ne'e sei faze ikus ka? Pagamentu ba indemnizasaun ne'e, faze primeiru sira rekolla dadus, i segundu hatama sira-nia konta bankária, i governu iha devér atu halo pagamentu. Gaspar Elon nu'udar okupante iha arredór Merkadu Numbei prontu koopera, maibé rekomenda ba governu presiza halo indemnizasaun justu ba rai, uma no plantasaun sira. Is only i, no kole hai uma nakaf nim i, hai hem koopera bukan hai kem lomi. Mes hai ala ne opa naek fe na tuin no ka floresta msa fe ka sawa ni ke ole tak imbain ole me. Oke bain tan tom nule na janim sat ole fe kan jelas, bain tan tom ni le ne sa bangunan tom ni o obras. Termasuk au ba ala bale tiun es fe ka ma baina. Jadi i au masih na kole makai only imsat tetap hai fen prosesu na tuin harus sampai ken lengkap na hempu mau kahi bale. Jadi au SLI hai kabuk nak mitau nom. Hai koopera. Mesa fe mangkai waktu sat hai fe mi pin hai bale. Rekorda fali katak iha loron 24 Marsu rihun rua ruanulu-resin-lima, ekipa konjunta liderada husi SEATOU fó ona xamada atensaun ba vendedór sira ne'ebé halo uma no hela permanente iha merkadu Numbei, hamutuk uma-kain 156, no koopera duni hodi hamamuk fatin atu hamamuk ona no iha fulan ida nia laran, maibé uma-kain haat de'it mak kontinua hela to'o ohin loron.